Fiaba polakata norok no kobol paipro norok pan man ano jepro polakatar kobol nai apro hingke chungno pan man nai tamone hamba o sungsar no mechen na bagui o sungsar ni tokmung hamyawo godal yawi je polakatar kobol mani phachingo je soitano mechen nani bagui chini busago o polakatar kobol paipro apro hingke chung mechen manai jepro polakatar kri ong ajora hingke borok rok je tatal chaya samani aboro ongkhoro polakatar kobol mani jora hingke Jisu Kristan o sungsaro phaiye kothoma kaham kubui pitmani akokno kubui siye mannai haike jero Salem Judea bai Samaria ganangoi fia haktor pai thak jora norok ani bagoi koksano a jora hungke Jerusalem Judea o Samaria ganangroi je haktor pai thago Jisu Kristoni kokno borok sanai hinui saka apro borok kubui phalakathar bai kobol jakmani bagoi o sungsani tongmungtui tongyagoi borok kothoma kahamche pitnai Jisu Kriston jono asake hamjagoi o sungsaro je kaitor bini sajlano rohoroi thimani o kokno se जों hak torok pai thak jora rogo bini kothoma kahamno sanai hinui jono samani ongkha